Qineqqusaarneq aallartereerpoq. Kattuffiillu kissaataat ersaralluinnarput. Aalisakkat naammanngillat, taakkua kiisa isumalluutigisinnaanngilagut. Taamaattumik aatsitassarsiorneq aallartittariaqarpoq. Urani akoqarpata akoqanngippataluunniit. Inuugujoq. Sapaatip akunnerani qinersinissamik suaaruteqarfimmi nutaarsiassiinerput kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aatsitassanut suliniutit tusarniassutigineqarnerini innuttaasut tusaaneqanngitsutut misigisimasartut isumasuinerup takutippaa. Tamannalu aaqqiivigineqartariaqartoq nunarsuaq tamakkerlugu uumasunik illersuiniaqatigiiffiup WWF-ip allattaanera Gitte Seeberg isumaqarpoq. Nunatsinni ICC-p aamma nunarsuaq tamakkerlugu uumasunik illersuiniaqatigiiffiup WWF-ip aatsitassanut tunngatillugu innuttaasut peqataatinneqarnerat pillugu nalunaarusiaanni tamanna saqqummerpoq. Jamen, jeg synes, at det er en interessant, Isumasioilluni misissuititsineq soqutiginaateqarpoq. Suliniutinimi angisuuni innuttaasut peqataatinneqarnissaat sulissutigineqangaatsiareeraluarpoq. Kisianni innuttaasut peqataatinniarnerini suleriuserineqartoq naammassimanngimmat ilikkagassaqangaatsiartoqarpoq. Isumasiuilluni misissuititsinermi inuit 735 aperineqarput. Taakkunanngalu sisamaqarterutingajaat, tassa 25 procentingajaat isumaqarput uuliasiornermik aatsitassarsiornermillu ingerlatsiviit Namminersorlutik Oqartussanit tusaaniarneqarnerusartut. Aperineqartullu quliugaangata ataasiinnaq isumaqartarpoq innuttaasut Namminersorlutik Oqartussanit tusaaniarneqarnerusut. Det skal også være sådan, at når man Tusarniaanerni innuttaasut tusarniarneqartutut misigisimasussagaluarput. Isumasiuinermi aperineqartut arfineq-pingasuugaangata taamaallaat ataaseq isumaqartarpoq Namminersorlutik Oqartussat innuttaasunik aamma uuliasiornermik aatsitassarsiornermillu ingerlatsivinnik naligiimmik tusarniaasoq. Altså, så det ikke bare er sådan en envejskommunikation. Tusarniaanerni illuatungeriit tusarnaaginnarnagit ajornartorsiutaasinnaasut pillugit oqaloqatigiinnissaq pingaaruteqarpoq. Innuttaasullu isumaat tusaareeraanni allannguisinnaanissaq piareersimaffigineqassaaq. Eller det andet. Taamaammallu uumasunik illersuiniaqatigiiffiup allattaanera Inatsisartunut qineqqusaartunut naalakkersuisuusussanullu kaammattuuteqarusuppoq. Det er rigtig vigtigt, at de her processer Tusarniaanerni ammasumi suleriaaseqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaanni suliniutit angisuut pilersinneqassappata allannguutit annertoorujussuusammata. Taamaammat una pisussat pilersaarutillu pillugit inuiaqatigiit peqataatinneqarnissaat pingaaruteqartorujussuusoq. Inatsisartunut qinersinissaq suaarutigineqareerpoq. Taasinermilu suut anguniarneqassanersut aalajangiisuusarmat nunatsinni kattuffiit annerit politikerinut kissaataat pillugit paasiniaavigaagut. Novembarip 28-ani qinersinermi Inatsisartutut naalakkersuisunullu kikkut ivertinneqarnissaat nalunarallarpoq. Taamaakkaluartoq kattuffiit neriuutaat ersaripput. Aalisarnermut nunatta inuussutissarsiutaanut pingaarnersaat tassa inatsisaa naammassisariaqalernera taanna tassuunakkut peqataasariaqartut kattuffimminngaanniit, KNAPK-minngaanniit oqariartuutigaat. Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianeersut kattuffiat imak 1400 missaannik ilaasortaqartoq kommuninik suleqateqarnerup pitsaanerulernissaanik kissaateqarpoq. Kommunit tamarmik aningaasameerput tamatumalu aamma kingunerisaanik atuarfinni sipaarniarneri annertuut ingerlanneqaqattaarlutik taamaalillutillu aamma soorlu Kommuneqarfik Sermersuumi ilinniartitsisunut suaarsitsiortornikuupput upernaaq ingerlanerani. Tamannalu soorunami aamma atuarfiit ingerlanneqarneranut sunniuteqarpoq. Kissaatigisarput uaniippoq sapinngisamik atuarfiit eqqornaveersaarneqassasut siunissami taakkuummata nunatta ineriartornissaanut tunngaviliisussat. Hallo? Sulinermik inuussutissarsiutillit kattuffiat SIK 5000-it missaannik ilaasortaqartoq naalakkersuisunngortussanut oqariartuuteqarpoq. Sulinermik inuussutissarsiutillit aatsitassarsiornerup ingerlanneqalernissaa kissaatigaa aamma aatsitassat uranimik akoqaraluarpataluunniit. Aalisakkat naammanngillat, taakkua kiisa isumalluutigisinnaanngilagut. Taamaattumik aatsitassarsiorneq aallartittariaqarpoq urani akoqarpata akoqanngippataluunniit. Killeqanngitsumik qaleralinniarnerup septembarimi atuutinneqalersup atorunnaarsinneqarnissaa KNAPK-p 2000-it missaannik ilaasortaqartup anguniaqqugaluarpaa. Kalaallit Nunaanni pingaarutillit MSC-mik meeqqilersornissaanut maannakkut suliaqarnerput naammassinissaanut peqataaffigisariaqaraat, nunatta inuussutissarsiutitut isertitaa ajutoortinniarnagit. Tassa killeqanngitsumik aalisartitsinerup suna tamaat sequmittussaammagu maannakkut taanna suliaq ajoraluartumik maannakkut ingerlalereerpoq killeqanngitsumik aalisartitsinermut. Inatsisartunut qinersinermi allakkatigut taasineq oktobarip ulluisa 17-iat aallarnerfigalugu periarfissaalissaaq. Umiartortut, sulinngiffeqartut, ilinniariartut allallu kommunimi najugarisaminni ullormi qinersivimmi taasiartorsinnaanngitsut novembarip 28-ani unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut nallertinnagu kommunimut sumiffigisaminni taasiartorsinnaapput. Kitaata imartaani raajat ikiliartortut Pinngortitaleriffiup ullumi nalunaarutigaa. Raajaqassuseq malunnaatilimmik appariartoq Saarulliit nunatta kitaata kujataata imartaani amerliartorput. Saarulliit raajartortarput, taamaattumillu biologit naatsorsuutigaat ukiuni aggersuni saarulliit suli amerlanerulissappata raajat suli ikinnerulissasut. Taamaattumillu raajaqassutsip pitsaanngitsumik ineriartornera ukiuni aggersuni imaaliallaannaq ilorraap tungaanut saatinneqarsinnaanaviarunanngitsoq Pinngortitaleriffiup nalilerpaa. Biologillu innersuussutigaat nunatta kitaata imartaani raajartassaassutigineqartartut ukioq manna pisarineqartuniit 20.000 tonsinik ikinnerullutik 2015-imi 60.000 tonsiussasut. Raajaniit avaleraasartuunut. Avaleraasartuut nunatta aningaasaqarneranut iluaqutaalluartussatut isumalluarfigineqaqisut ukiut aappassaani misiliitigalugu aalisarneqarneri qaammat kingulleq naammassivoq. Avaleraasartoorniarlumi misileraasoq Kilisaat Tuugaalik Nuummiimmat paasiniaaffigaarput. Aalisagaq nunatsinni ilisimalluanngisarput pillugu misileraalluni maani Tunup avataannaani aalisaqqammerpoq. Ja, de er alle her, der. Det er forskellige, ja. Avaleraasartuut Tunumi takkussimaarfianni tassa juunimiit septembarip tungaanut aalisarput, pisaallu ajoriinnagassaanngillat. Den er meget god. Det er meget god størrelse, der. Angisuujupput aalisakkallu pisagut kusanaqalutik. Avaleraasartuut aalisakkanik allaniit allaanerusumik aalisarneqartarput. Taakkumi immami ikerinnarsortuupput. Kilisaatillu misileraanermi atukkat sisamaasut imminnut attaveqatigilluartariaqartarsimapput. Der flytter meget på, så du skal være obs, eller Nikeriallaqqissorujussuupput malinnaavigiuartariaqarlutigillu. Aamma kilisaasit allat attavigilluartariaqartarpagut. Ataatsimoorlutami avaleraasartuut sumissusersiniarsarisarpagut. Taamaattumik attaveqarluarnissaq pisariaqartarpoq. Efter makrelen, ja. Så det er meget vigtigt, at du har godt kontakt med de andre også. Hiver trawlene op på tromlene, ja. Tuugaaliup naalagaa Reken Henriksen Savalimmiuneersoq ukiut aappassaa misileraalluni aalisarnermi pisaqarluarsimagami avaleraasartuut aalisarneqarsinnaaffianni nunatsinnut iluaqutaalluarsinnaanerat qularutiginngilaa. Det var godt fiskeri, og Assut aalisarluarpugut. Nalunngilarpulli aalisakkat septembarimi qimaguttartut. Her pakker de i blokker. Avaleraasartuut pisarineqareeraangamik maani suliarineqartarput poortorneqartarlutillu. Ukioq manna pisassiissutigineqartuni 100.000 tonsini 78.000 tonsit pisarineqarput. Aammali misileraanermi tunfiskit pisarineqaqattaartunut ilaapput. Qaqitsinermi ataatsimi allaat 17-it pisarineqarsimallutik. Det var så en overraskelse, ja. For jeg har hørt. Tamanna tupaallannarpoq. Kilisaatillu aamma allat marluk tunfiskinik pisaqarsimasut paasisimallutigu. Ja. Og siden har det været andre også, som har fanget, ja. Siorna misileraalluni Tunup imartaani avaleraasartoorniarnermi 53.000 tonsit pisarineqarput. Aalisarnermut tunngasumiiginnarluta avannarpartissaagut. Polarfish pisarnertut ulluni makkunani Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Aalisarnermi imarsiornermilu saqqummersitsineq saqqummersitsisunit innuttaasunillu atorluarneqartarpoq. Med den her kniv erklærer vi udstillingen for åben. Sjov! Polarfisk 2014 suliffeqarfiit 50-it sinnerlugit ukioq manna peqataaffigivaat. Aalisarnermullu saqqummersitsineq ukiut marlukkaarlugit pisartoq nunatsinnut iluaqutissartaqarpoq. Messerne har jo stor betydning, for det er jo der, man afgiver de store ordrer. Saqqummersitsineq pingaaruteqartorujussuuvoq, tassami tamaani pisinerit annertuut soorunalimi aamma annikitsut pisarmata. Innuttaasunullu aamma pissarsiaqarnartarpoq. Maaniittulermalli alakkartuaannaavippara. Taava annikitsuararsuit pisiarisarpakka. Imaat angalanermut atorsinnaasut. Soorlu qaammartartut, saviit, tamakku assigiinngitsut uannut iluaqutaasinnaasut. Polarfiskip aaqqissuunneqarnera Aalborg Kongres- og Kulturcenterimit ingerlanneqartarpoq. Suliffeqarfiillu nunanit assigiinngitsunit tallimaneersunit peqataaffigineqarpoq. For mange år siden, for 10 år siden helt nøjagtigt, blev vi spurgt. Ukiut qulit matuma siorna maani borgmesterip Hermann Berthelsenip aperaatigut Sisimiuni aalisarnermik saqqummersitsinissamut aaqqissueqataarusunnersugut. Aperitinnerpullu aallaaveqarpoq aalisarnermik saqqummersitsineq nunarsuarmi annerpaat tulliat Aalborgimi aaqqissuuttaratsigu. Akuersaarsimavarput pissanganarmat. Uagut aamma Danmarki qimalaarlugu misiliiniassagatta. Aammali saqqummersitsineq siaruarumallugu. Kalaallimmi Danmarkiliaqqaaratik aalisarnermut saqqummersitsisunukartarniassammata. Tamannalu nuannaarutigineqarpoq. Uanga ajorinngilara taavalu aalisartutitta immaqa aamma iluaqutigisartorujussuussavaat. Og så kommer det ud her, og der kan du se, hvor rent det er. Saqqummersitsisut ilagaat Qalut Vøninip Ilulissani immikkoortortaqarfia. Taakkulu tuniniaanermi saniatigut allanik aamma pissarsiaqartarput. Tassa assigiinngitsunik tunniussisinnaaneq atuisunut, aalisartunut. Taavalu aamma taakku oqariartuutaat. Tassa tamakkuninnga pissarsisarpugut tuniniaanerput iluatsillugu maani. Polarfiskeqarneranilu suliffeqarfiit makku peqataasut imminnut immersorluaqatigiittarput. Taamaasiortarpugut, aamma suleqateqarpugut, leverandørit arlallit ilaasarput ilagisarpaatigut, firmaat assigiinngitsut attuumassuteqartut aamma ilagisarpaatigut. Polarfisk nunatsinniit, Islandimiit, Savalimmiuniit, Sverigemiit kiisalu Danmarkimiit peqataaffigineqartarpoq. Ullunilu pingasuni, tassa ullumikkut tallimanngornermiit sapaatip ilanngullugu ingerlanneqartarluni. Unnuk manna Nuummi Qaqortumilu nipilersortartut tusarnaartitsissapput Atlantic Musicip aaqqissugaanik Akisuanerit Festival ukiup taamaalinerani ingerlanneqartartoq maanna aamma aaqqissuunneqalerpoq. Ole Kristiansenip nipilersortartuilu, Rikkap nipilersortartuisalu Qaqortup timersortarfiani nipilersorfissaat ullumi piareersarneqarpoq. Akisuanerit Festival 2008-mi aallartikkami Atlantic Music Festivalimik taaguuteqaraluartoq ukioq manna arfinilissaa aaqqissuunneqarpoq. Suleqaterpullu Jørgen Simeonsen Qaqortup timersortarfianiippoq. Jørgen, taqqavani tusarnaartitsinissamut piareersaatit tamarmik piareernerlutik unnuup ingerlanissaanut? Tassa piareerluinnartutut isikkoqarput, qulinut nipilersortartut appissapput, matut arfineq-sisamanut ammassapput, qulaaluanut ammassapput. Taavalu tamanna qulakkeerlualaarusullugu aaqqissuisoq maanngaanniit oqaloqatigilaassavagut. Tassa Kommune Kujallermi peqatigiiffiilernermi timersornermullu siunnersorti Kent Kielsen. Pilersaaritit allanngunngillat? Tassa pilersaaritit maannakkut malillugit ingerlapput. Nipilersortussat tamarmik tikereerput. Taamaasilluni ivigaqarneq arsaattarfik K33 håndboldafdeling, fodboldafdeling suleqatigalugu piareerpugut. Tassa ingerlanerani tusaaminarsilaaraluarama Facebookikkut siammarterisoqarsimasoq uniinnarnerarlugu, kisianni taamaateqarpasinngilaq. Tassa taanna naluara taanna suminngaanniit pinngorsimanersoq. Kisianni tassa tamarmik piareeqapput aammalu taanna silaannarminngaanniit una saqqummersimasoq. Ulik tikereerput taavalu Rikkakkullu piareerlutik tamarmik. Ja, tassa ilissi taanna Akisuanerit Festival siullermik Atlantic Music Festival aallartimmalli. Maaniuna aamma tassa taamatut aaqqissueqataalaaginnartartusi. Tassa taakku peqatigalugit kalerriisarput Atlantic Music peqataarusunnersuuvoq maani Qaqortumi Akisuaneq Festivalimut. Taamaasilluta aamma akorluartarparput. Aamma periarfissanik pitsaanerusumik tunisarnikuuvugut. Ja, qanormi isumaqarfigivit illit taamatut nipilersoq aaqqissuussarneq? Tassa ukiut maannakkut arlaqalermat taamatut ingerlatsisarluta. Taava nuannersukuluuvoq. Aamma timersoqatigiiffinni aningaasatigut iluaqutaasarami. Taava aamma una assut inuit aggiaqqunartarput tamanna pillugu. Aqaguuna aamma tassa aqagivagulu, aamma tassa aaqqissuussisusi, aamma taalaarsinnaasugut susoqassagamiuk aqagivagulu sapaatip-aappat? Nå, tassa ukua Inuk Siuliussui taavalu Emili Pulat Uja. Tassa taakku marluullutik Qaqortumut tikissapput aqagu. Taavalu Sumi filmiliartik. Aqagu unnukkut arfineq-pingasunut unnukkullu qulinut katersortarfimmi, Qaqortoq Katersortarfiani takutissavaat. Taavalu sapaatiippat ualikkut pingasunut tallimanut arfineq-marlunullu. Maani Qaqortup timersortarfiani aamma takutissavaat. Okay, iluatsitsilluarniarisi. Qujanaq. Ja, tassa aaqqissueqataasoq unnuk Qaqortumi nipilersornissarsuarmi Kent Kielsen taamatut oqarpoq. Tassa maaniinnaanngilaq nipilersornissaq, taava aamma Nuummi kulturikkut illorsuarmi Katuami unnummut Sikasa, Sussat, Maasi taavalu aamma Asukikkit nipilersussapput, taavalu aqagu aamma soorlu Qarsoq, Naneruaq, aamma Ulf Lasia, unnugu maani nipilersortussaq Ole Kristiansen, aamma Nuummi aqagu nipilersussapput. Qaqortuminngaanniit quiagallarpagut. Uaguttaaq Jørgen Simeonsen suleqaterput qutsavigaarput unnussiorluarnissaanillu kissaallugu, kissaallusi. Qanoruumi nutaarsiassaatigut taakkuupput, tassuugulu silamik ilimasaarut Kassalu Kristiansenip saqqummiutissavaa, unnuk atorluarisiuk.